Percy Péacóg le Gemma Breathnach. Maisithe ag Tarsila Kruse. Duma hisismathirí, Kathleen agus Éamonn. Agus de Béibhíonn, Mínín rua cathach, a sppraig an scéal seo. Donna héanaí fad, tá neart agus misneach ionamh, a creideamh ionamh féin. An chéad lá scoil a bhí an donna haon óige. Ní raibh aithne ag Percy Péacóg aon bith eile an mus. Ach ba chuma leis. Thaithn sé leis nuair nar thug aine faoi deara é. Bhí an múntóir nua, Bannaí Chleite, ag fannacht ag stad an bhus. A úsal stork, a bheadh si. Cuinnig do chúla an móthar. Mo bhíle leiscéal, sa an túsal stork. Bhí mé ag breanú an éilechán álinn daite. Beidh mé níos cuairimí as seo amach, gealam dit. Tásúla gom nach méid Bannaí Chleite ag fógart ormsa mar a bhí an túsal stork, sa Percy leis féin. Má chuinín das ciún, beidir nach dúirí si faoi deara churbe mé. Anis a rán, sa Bannaí Chleite, insigí dom fuaí féin. Tá mise in an seasabar leach chus, sa léamh lasarain. Tá mise in an snámh, sa Lucy lacha. Tá mise in an go leor stuff a iompar im rub mór, sa Pauline Pelecán. Tá mise in an mo cheann a hás a ghanneamh nuair a bhíon fatí suirm, sa Orla Ostris. Go héintach, sa Bannaí Chleite. Céir de tá tusa in an dhéanamh a Percy a stór? Tada, sa Percy de chugar. Tada? A dúirt an rang. Tada? Ó bhó, sa Percy leis féin. Tá siad fad ag stána orm. Tá sé chun tarlú. Tá is a gom go bhfuil. Ó ná habair. Woo! A bheadh na hain eile. Sin arabal den chéad sco. Ach níor cheap Percy gur arabal den chéad sco a bhí an. Bhí fun dul I bholach. Níor thaithn sé leis nuair bhí gach duine ag stána Tá sé an am don rang ceol, a dógur Bannaí Chleite. Thosaigh na haon ag canna go bin. Ní éon mór ceol a bhí an, ach rinne Percy a dhíthal. Tá go bra láidir agat a Percy, sa Bannaí Chleite go cinálta leis. Ó bhó, a cheap Percy, tá siad ag stána orm arís. Sa rang ealaíonna, thabhairn gach duine pictiúr dá nead féin. Thaithn sé le Percy a bheith ag obair go das ciún. Is even lum de pictiúr a Percy, sa Orla Ostris go cinálta leis. Deich na hain eile fad Ó bhó, sa Percy leis hain. Tá sé chun tarlú arís. Seo linn a stórí ní, a ghlí Bannaí Chleite. Is deach sa chuil linn inis. Cur dóimid an tábhar is deise le neadacha a dhéanamh. Lánigí mise. Dan Percy siar. Bhí sé ag éirí smacht a chur arabal. Bhín am go raibh sé dénta aige, bhí an rang fad imithe as radharc. Well, a laghad ní bheidh aine ag stána inis orm, sé leis féin. Hí Percy sios,
ag fannacht go bhfuilach an rang. D'an sé, agus d'an sé, agus d'an sé. An sin, go tubann, chonaic Percy an bus scoile ag teacht, agus thart chasa géir sa bhóthair. Chonaic sé a chairde ag teacht ón tro eile. Bhí go leor ábhar a iompar acu le neadacha a dhéanamh. Ní eici siad an bus, a dúirt Percy leis féin. Agus muna bhecin an túsal storc iad siúd. An bus! A bheadh bannaí chleite. Thug léamh lasarain léamh leachchos a machchas a malach. Bheadh Pauline Pelecán a cara Lucy lacha suas ina gob mór. Ach níor éalaigh orla ostris, mar nuair a tháinig fatís orthaí, thaig sí a cloigeann sa ghainneamh. Orla! Sa Percy. A Percy! A bheadh bannaí chleite. A Percy! A bheadh na hain fad. A Percy! Ó bhó! Sa Percy leis féin. Ní anois! A luaithe is a chonaic an túsal storc arabal mór ildáte Percy, stop sé an bus de scréach agus díreach in am. Woo! A bheadh na hain fad. Mo míle leiscéal sa an túsal storc. Bhí mé faoi ghriacht ag na féilacháin áile a ríis. Morach de arabal. Tá bháil de arabal álinn orla ostras a Percy? Sa bannaí chleite. Caithfidh go bhfuil tú an bhródú las. Tá, sa Percy. Tá mé fíor-bhródú las. Bhí gach duine ag breanú Percy anois. Ach ba chuma leis. Ba chuma leis beag ná mór.